กราบสามครั้ง พรรษาอ่อนว่า Sabbā tā āpattiyo ārocemi. Sabbā tā āpattiyo ārocemi. Sabbā tā āpattiyo ārocemi. Sabbā garulāhukā āpattiyo ārocemi. Sabbā garulāhukā āpattiyo ārocemi. Sabbā garulāhukā āpattiyo ārocemi. Ahaṃ bhante sambahulā nānāvatthukārayo āpattiyo āpajjiṃ tā tumha mūle paṭiddesemi. Ukāsa āma bhante passāmi. Sādhu suṭṭhu bhante saṃvarissāmi. Dutiyampi sādhu suṭṭhu bhante saṃvarissāmi. Tatiyampi sādhu suṭṭhu bhante saṃvarissāmi. Na punevaṃ karissāmi. Na punevaṃ bhāsissāmi. Na punevaṃ cintayissāmi. พรรษาอ่อนรับว่า Ukāsa passatha bhante tā āpattiyo āyatiṃ bhante saṃvareyyātha.